Jæja, nú ræðum við frumlag og nú erum við í setningafræði og þá er gott að rifja upp að við erum ekki að greina í orðflokka, við erum ekki að greina nafnorð, lýsingarorð, fornöfn, við erum að greina stöðu orðana í setningum. Það eru til margar tegundir orðum og ef við hugsum okkur bara að gulu kubbarnir séu sagnorð og grænu nafnorð og bláu eitthvað annað þá er þetta að raða þessum orðflokkum saman í og mynda setningar. Og nú ætlum við að skoða hvernig setningar eru myndaðar. Helstu setningarhlutar eru þessir og við ætlum núna að skoða frumlag. Við skoðum hérna seinna. Og frumlag er í sjálfu sér ekki flókið. Það er gerandinn í setningunni og frumlagið stendur alltaf í nefnifalli. Og þarna er búið að merkja við tvö frumlög, karlinn hjó eldi við og eplið er rautt. Og í fyrri setningun er mjög auðvelt að sjá hver er gerandinn, það er karlinn sem er að höggva eitthvað. Og í seinni er það kannski ekki alveg jafn augljóst en það er eplið sem er eitthvað. Og til að finna frumlag þá er fín þumaputtaregla þessi að spyrja sig bara hver gerði það sem sögnin í setningunni segir. Því að hver einasta setning hefur eina sögn. Og þarna ég kastaði boltanum í þig, þarna er sögnin að kasta. Þá spyrðu bara hver kastaði boltanum og svarið er það var ég sem kastaði boltanum og þá er ég frumlagið og ég er einmitt í nefnifalli, ég mig frá mér til mín. Skoðum þessar, bíllinn ók á öfugum vegahelmingi, pilsið hékk á herðatrénu og allir keyptu miða. Sagnirnar þarna eru að aka, hanga og kaupa og nú skoðum við hver var það sem ók, hver var það sem hékk og hver var það sem keypti. Og svarið er augljóst, það var bíllinn sem ók, það var pilsið sem hékk og það voru allir sem keyptu og þá eru þetta frumlögin, bíllinn, pilsið og allir. Og aftur þau standa öll í nefnifalli, bíllinn bílinn, pilsið er að vísu eins í nefnifalli en hefði komið eitthvað annað orð eins og bíllinn, þá er bíllinn hékk og bíllinn keypti. Þannig að svona finnið þið frumlög. Finnið sögnina og spyrjið hver var það sem gerði það sem sögnin segir til og þá finnið þið orð í nefnifalli. En sjáið samt þetta. Mig langar í kex, þér þykir þetta fyndið, okkur er brugðið. Þannig er alveg augljóst hvern langar í kex, það er mig sem langar í kex. Það er líka augljóst hverjum þykir þetta fyndið, það er þér. Og það er líka augljóst hver það er sem er brugðið, það er okkur. En þarna er ekkert orð, mig er ekki í nefnifalli og þér er ekki í nefnifalli heldur og okkur ekki heldur. Þannig að hvað er frumlagið þarna? Svarið er að ef sögnin vísar á fallorð sem er ekki í nefnifalli heldur í aukafalli, þá kallast það ekki frumlag heldur frumlagsígildi. Mig er frumlagsígildi, þér líka og okkur. Ekki frumlag heldur frumlagsígildi. Svo er til nokkuð sem heitir gervifrumlag og það er orðið það. Eins og maður segir það er kalt, það er orðið framorðið, það er byrjað að snjóa. Það er ekki hægt. Að þegar maður notar orðið það svona sem er samt ekki að vísa á neitt ákveðin hlut, það er ekki verið að vísa á barnið, það barnið eða neitt svoleiðis, það er bara verið að segja það er kalt og það er ekki verið að segja eitthvað ákveðin hlutur sé kaldur, að þá kallast það gervifrumlag. Og þarna neðst, nú er byrjað að snjóa, að þarna er ekkert sagt hver er byrjaður, það er bara sagt hvenar það byrjaði. Þannig að þannig vantar bara frumlagið alveg. Það er gervifrumlag og þegar það er ekkert frumlag, eins og þegar það er nú er byrjað að snjóa, eða nú er kalt, að þá tölum við frumlagseyðu. Það er ekkert frumlag. Rifjum þetta upp með því að spyrja hver gerði það sem sögnin segir, þá finnur við frumlagið. Klóran datt í beðið, hver datt, það var klóran, það er frumlagið. Ef frumlagið er ekki í nefnifalli kallast það frumlagsígildi. Mig þyrstir í fróðleik, mig er frumlagsígildi. Til að vera frumlag þarf það að vera ég. Orðið það er gervifrumlag. Það er gaman í bíó. Það er gervifrumlag. Stundum er ekkert frumlag og þá kallast það frumlagseyða. Nú er gaman, þarna er frumlagseyða. Helstu skammstafanir, frumlag er annaðhvort skammstafað FRL eða FRML.